Kumaro nkhani yeri maona chimwe ndungalula atingati kunakhala kuti mwina make kuti mwinake kuti kuphunzira abodza bwezi tokaphunzira kuchani ku DPP ada DPP ndi abodza kuopsa. Anyway, nkhani lipa ndi amisewu mabe nkhani amisewu ndiyoti ndiyosa limbira kufufuza kuti chanchani kungopita pa ku website ya Chinese iwaja ali ndi data ali ndi timati China data China aid kumene amalongosola china chilichonse chimene athandiza chimene apereka even zokhuza ndi misewu zija program yonse likuti ali kumene koko kuti zinaenda bwanji zinaenda motere ndebe ndi maansara ali apawa amene kulu yuso anyway muli mosemo. CP mwachulapo nkhani ya misewu kuti mukumanga misewu yokongola pakadali pano ukamanga iwe misewu sikuyona ijabu tinenerea iwe ndiwe ntulankano usatenge gawo koma misewu sikuoneka. Let me go to my question. I'm here representing Malawians. Okay. Tikamakamba za nkhani ya misewu imene mwafotokoza a DPP nawo akumakamba kuti izi ndi my ideas yathu misewu ikumangidwa panoyi tinasayinira kale ife kuti misewu imeneyi imangidwe inu muyankhulapo zota ndiye ilolo nde ngati pali chipani chimene chimanena bodza number 1 ndi DPP ndipo ifeyo tinakati bodza tikaphunzire dakatoka kuphunzira ku DPP ngati pali anthu omwe akakhala kuti amalawi anamize mutani ndipo alibe manyazi ndi DPP chifukwa inuyo mukafu chilipo chipani cha chilungamo ndi Congress inu makamba za timavomera mavuto amene amalawi kumana nawo. That's why ngati chipani choyankhula chilungamo yes tiuzeni pano yes kuti misewu iyi imene yamangidwayi akutero a DPP komanso anthu ena kuti izi zinasayinidwa kale amwanamvekha ali vision ya Malawi minister anapanga vision ya Malawi anapanga ndi Dr. Hastings Kamuzibanda. He laid a very good foundation and vision. Lea tikamakamba zoti mafactory lelolo adakunonga ndazatu acha koma Kamuzwa naye nawo kale. Veteragai I'm coming there. In fact this is a very good question for Malawians. Tikamakamba kuti awawa a DPP anayi ni maplani omanga zinthu obweresa site kulilongwe omanga misewu ya pamwamba opanga zinthu za makono okani ma university omanga ma university pali ponse ndi Akamuzwa komano awawa anabwera pakatiwa anachedwetsa ndi a DPP atabwera adaona zimene Kamuzwa analemba can even show you zimene Kamuzwa anapanga plan chifukwa chake mukati mumange town muna makuletsani even nthawi ya UTF apa msamange padzakhala sewu. This plan was done by Dr. Hastings Kamuzibanda. The magic about Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is implementation. Chimene wakwanitsa Chakwera ndikutenga masomphenya akamuzu ndikuyamba kwakwaniritsa. Awawa chimene anapanga is misinterpreting zimene Bingu adawauza dream in color. They dreamed in color. So what the DPP says kuti awanali maplani atu it is not even maplani at DPP. Anapanga kale Kamuzu mena masamutsa capital choka kuzomba kubera kuno anali maplani yake kuzomba tipanga chakuti kublanda tipanga chakuti kuloti tipanga chakuti mena amapanga live capital hiwi kuti idzakhala pa mwamba motere zonsezi Kamuzu anatazika kale m'malo mwake tidzakhala ndi mafactory tidzakhandiza kuti zachita kwa kuti ulimi wa nthirira wana uyamba kale ndi Kamuzu mamega farm tunenawa anapanga kale ndi Kamuzu koma DPP listen I will take you back to my question. Okay. Nthawi imene DPP inali mboma inu munali muli kunyumba ya malamulo kale muli phungu exactly msewu umene ukukambidwa pano umene ukukambidwa kwambiri msewu umene uli mtown imwe komanso msewu wa M1 kuchoka pa Kamuzu International Airport kukafika kumpoto msewu umene ujawo DPP ikukamba zokuti anasayinira kale deal kuti msewu ndalama zake ndipo anasayinira kale. Is it true? It's a lie and I'm saying it unakhala parliament anakati kumaunena makuti bodza ngola kuitsa koma kuno kusiku parliament. It's a lie. Chifukwa chonena kuti DPP manifesto imatika ikakamba chinthu imaonetsetsa ichite imalize koma zabodza mwachitsanzo msewu wako ya 23 umene umachoka kwa ya 23 kafika mpana kuchipasula anaumanga msewu umene umata 9 months uratiratu wose msewu
utanyenyeka nsewu ochoka pa senti ukafika ku 25 ali abizino wati MP anaumanga nsewu 9 months utanyenyeka palibe chimene mungandozere nsewu mana manga DPP wolimba oti kukhala pano pa so nkhani zonse ndizabodza nkhani zonse zimene analemba tola nkhani zimene zimapezeka iwe kuti sana kapange lonche airport Peter Mutali kasana 2017 nsewu wa M1 kuchoka ku Kamuzu International Airport ukafika kumpoto ndizabodza. Okay, ndikuza chimene chimachitika mboma papers can be there ndimafuna muyankhe apa ndanena kuti ndizabodza chifukwa chokuti if DPP did that in 2017 anachoka 2020 why were they not doing it chinthu kuchinena pakamwa ndi kuchikwaniritsa ndiziwizo zosiyana. 2017 you have remembered yes, when they signed they said that even including the airport in Nzuzu there are pictures Peter Mutali signing about the airport in Nzuzu kufuna ndi kuchita zinthu zosiyana. If you want to say ndidzapanga chakuti kumangoti ndidzapanga there's nothing to show on the table. Dr. Chakwera went to negotiate about these roads, signed about these roads, and when he signed those roads Sosteni Gwengwe, yes, because there was no commitment. That's why the footprint of this country is already there. And amabwera kuchoka ku Rwanda kuzaphunzira mene Malawi angapite patsogolo. Zikono lini maplani abwino kwambiri wati Dr. Chakwera zidani kusiyanitsa ndiye nawo mkungu amba ukwaniritsa. Zinalembedwa kale zinthu zonse zitulimbana nazo panopa. I mean ngati kuli anthu ophunzira kwambiri pa dziko la Malawi, pa dziko la pansi. Malawi is one of them. Ngati kuli anthu opanga maplani apamwamba pa dziko la pansi, Malawi is one of them. There's nothing new that they did. Koma they lacked commitment. Analibe mtima ona kuti pange ichiti chikwaniritse. Anali ndi mtima omango yankhula. Andi mudzaone amati anati apita ku campaign ndi kupanga kwa 1 km. Akakumbanga 1 km kungo mataso kuti anthu awapusitsa anthu amene acha kuti awadzamanga nsewu kuno. Iniyo mudapita kwa 23 kumauza kuti nsewu 3 years. Kwa 23 tuchipasula. Senti to 25. Nde mupite mblantyre. Misewu panopa ife we are doing them. Mupite kuneno timkansewu kamene amamangira kakang'ono kochepa kwambiri chonchi. What they know is kungwa mataphula anthu kuti apusitse avotere. Look at misewu imene akumanga tikutalaza simakathe Chakwera. So inu misewu imene ukachoka kukalonga kudzafika ku misewu iyi imene leya ndupatse funso chonde iwe ndiwe ntolangani uloleko ndi yankhulesi mafuta onse amene akuchoka dziko la Malawi ku Tanzania akudutsa ku msewu wa Kalonga kudzafika ku Lilongwe. Ngati boma lililonse linali la serious msewu woyamba kuganizira boma lililonse unali msewu ochoka pa Lumbadzi kukafika mpaka na ku Kalonga. Chifukwa katundu watu yesi amachoka ku Dar es Salaam amadutsa mene mubwera kunoko zaka 12 zimene amalamulira nchifukwa chani sana pange semene uchi ngati ana maplani awo ngati anali nawo ngati msewu unali ofunika now this road inu mwapanga we are doing it. Go ku Kalonga, go ku Chiweta, go ku Kasungu, go ku Lumbadzi tikupanga osati tidzapanga yayi. We are doing this road. And Malawi amene akumadutsa kumene koko akuza kuti kupanga zone. Tiyembekezere kuti misewu imene ithaliti. Well, I'm not an engineer, come I'm happy with the progress now. In fact, fusa bwamba lija, it was a very wise question. Yonena kuti kodi masompenya mwataya, and I've said no, we delayed. But if you go on the ground, you are making a very good progress. Very good progress. Peter kuchoke pano, sudutsaso kukasiya udutsa pompapa, uona misewu mpaka nokafika ku Kalonga we are doing it. And ukachoka kunoko ukapita kuno, utapita kuzomba leya. Chiyembekezo chanu. Utapita kuzomba kwani misewu imene kumanga kuzomba. Can you go? Well, misewu ili ndi time frame I can't remember from my head. Kwa misewu ndi time frame as long as contractors are on the ground. Isidi kumanga facha campaign yayi. Sidi ufuna kuti aya malizani phula mumate kuti tipeze ma vote 25 September. No, we are doing this for Malawians. Sidi kutamanga kuti nsewu tangu malizani mupange modele.